Nakon prvih slučajeva infekcije plavog jezika na farmama ovaca na Kosovu, ovaj virus zabeležen je i u jednom od sela Blaževačkog kraja, kaže doktor veterine veterinarske stanice Brus Dejan Katančević. Prema njegovim rečima, ovce su kategorija životinja kod kojih se plavi jezik najčešće javlja. Preduzete su sve mere predviđene zakonom, a po uputstvu o kontroli i preventivi suzbijanja bolesti, kaže Katančević. Imamo trenutno bolest plavog jezika, koje je virusno obolenje. Imamo kod 2 ovce u Belom Polju i sad imamo zabranu. Nemamo policijski čas kao što radimo to za koronu, nego zabrana kretanja ovaca i krava. Nema pisanje bileta, nema prodaje, znači krave mora da budu tu dokle prođe to vreme. Stručnjaci dolaze iz Kraljeva, jer je on naš region. Znači, ako nešto primetimo, oni dolaze lično u dvorište vlasnika i određujemo, znači, kao specijalisti. Onda, ako je potrebno, ovoga puta su nam došli i stručnjaci iz Ministarstva poljoprivrede. Virus plavog jezika se prenosi preko insekata, najčešće komaraca. Nadležni međutim naglašavaju da nema mesta panici jer se bolest ne prenosi na ljude. Veterinari savjetuju svima koji se bave stočarstvom da vode računa o životinjama i ukoliko primete simptome, o tome obaveste svog veterinara kako se bolest ne bi širila. Također podsjećaju da je prijavljivanje sumnje na virus plavog jezika obavezno prema važećim propisima u Republici. Ovo je i period uništavanja parazita kod domaćih životinja, pre svega ovaca. Nakon povratka se ispaše, objašnjava Katančević. Pravilo je, na primjer, kada ovce i krave sad završavaju pašu, kada padne prvi sneg i vraćaju se u štalu. Njihova jetra je puna parazita i treba da se vrši oslobađanje od tih parazita. Imamo tablete ovde kod nas u prodaji. Naši seljaci znaju da je se 2 sata pre jela, malo gladovanja i deluje na još 10 parazita koji se tu nalazi u crevima. Nije skupo, vrlo je praktično. Ne sme samo da se daje kod životinja koji su namenjeni za klanje jer je karenca mesec dana. Drugo pravilo je, znači neće on da ubije 100% parazita, ostaće neki 5% u organizmu. Kad se završi sneg, kad dođe proleće, onda ponovo kreće ovca ili krava ide na pašu i onda i svoje jetre izbacuje i zarazuje svoj pašnjak i taj krug se zatvara. Da se to ne bi desilo, ponavljamo tablete u proleće, znači pre prve paše, da bi tad smanjili opet i ti 5% na još dodatni 5% i tako smanjili na neki minimum. Iz veterinarske stanice u Brusu obaveštavaju da se preparat za uništavanje parazita kod ovaca bendazol po ceni od 70 dinara može nabaviti u svim veterinarskim apotekama. Čišćenje od crevnih parazita ili dehelmintizacija važna je mera i u zaštiti zdravlja kućnih ljubimaca, ali i ljudi. Znači na jedan period od 59 dana teoretski, znači to je 2 meseca, ajde da radimo 3 puta godišnje barem, jer kad se patičara nalazi, to je veliki problem kod psa, što on postaje mršav i tako nepokretljiv i nervozan, nego što kada dođe na ruku čoveka i ne daj Bože deteta, onda se stvaraju ciste ehinokokusa na jetri i na plućima čoveka. Imali smo nekoliko slučaja operacija kod srednjoškolaca u Bruskoj opštini, vrlo kritičnih, u slučaju da dođe do pucanja, dobija se anafilaktički šok i može čovek da umre od alergijske reakcije. Treba ruke prati, ali najviše treba uništavati. Čišćenje na svaka 3 meseca preporučuje se tamo gde kućni ljubimci puno vremena provode sa malom decom ili ukoliko često dolaze u kontakt sa drugim životinjama.